Karing Handloom and Textile Production Center atum karek chulapen kachuro ajay me kedeng pon. Lakhain ko rahini Saropothar constituency ke parlo Balipothar dilao jan Sarmi Phangchorong Nimarli atumate Karing Handloom and Textile Production Center atumpen Sonari Nirbhorpu scheme Handloom and Textile along ale chu endunsi ki ongdung poho jarong seleng chepan lapen pinipen chenglok karbi methanga pindeng alang litum ke thaki phirpen ale chepalong dun sonsi Handloom and Textile Department Officer Jaliram Ingti Sambor Timung Devokanta Bora Munindra Gogoi Indaswar Nat lapen Dharmendra Nat alang litum Cerap cetu lapen bidi sore pidunsi pu annong mewan long lupu talang letuma phan churo chipajir pon nimarli atau phan ke than pona teng kai kita supin so phan choton dingdera methang chibor idunsi ke thek anason do an mate methang asai therang ke thak ki phir pen kereng dunawar sai mate tangkas tame kabirti atwar mesen bot alang letum pen che than pon adun thu ke dam tang suri hinra ing kore katha maning kan alang letum ka chipadu gajok ki ong dunga poho lapen kapre ka son jor pon pen lakre phosu se long pon pusi nang than pachini dun bokajan Rajiv Chandrong Pinang Kilo Birta Malong News. Kopiat he sinang tompini kaching room iglone di kladak pen haji ma Nilitum kaching room ike lapuson henlo Nilitum Sonirbhor Nari second phase along Nilitum Handloom Textile laso along Nilitum Sarpimar atum poho kithak pinang Sarpimar do lasi Nilitum along penta penanga na poho ke thak gungdo laso pharmacy Nilitum laso ke pachini di pakhansi Nilitum nang chokha laso long na tumko pipilo kita kipil ke dhorok jamrong son pen danglok kaprek ta thak pon ma o Nilitum ke ongdung ke karbi poho se ke thak poho ke ar se ke thak laso long ke Nilitum thak pon hon kia seleng hon kia pekok lapen ke jamborong lapen ke cepan joy hong thor lapu hai hui pelu piniku lapen ke cepan Nilitum halahai ta thakpo keong tung ke Nilitum poho si ke thake o tangte na tum hithi ke kona lo laso hormu supply Nilitum ke la poho mokha poho si ong tung ke thara po la si Nilitum ke department Handloom department asor phansi alang litum si along office along si Nilitum ke thonda Mathadana son ke lapulo je Nilitum arong Nilitum ladak Sarpimara tumta afanta nili cheropik athe Sarpimara tum ke claim chipaduk pen pini an Nilitum along penta penang poho ke Nilitum Handloom department asor phan Nilitum pidun long lapen penang anatangka Nilitum along ke wangdo lapen Sarpimara tumta pini rengdok rengni aning arong prosido lasi ke wang jilang sitame Nilitum puson si claim bomji lapen ke kaprek bozar kaprek along ta Nilitum paklang pon bompo thak pon bompo kimi ason sita Nilitum boche son se pon bompo tangte non marna tum ke thak ki phir hem mesen ason doloma avelang Nilitum ke thak ki phir adim ka vesi Nilitum ning dukpik Nilitum elong adim do asap so adim do la solong si hopta long pen ni thom la puson si Nilitum ke thak chi huido bad baki ar ni an bang ke Nilitum mena heng si chi odre do la puson ke thak adim ave la si mane jong si ning mesen pen kira babang phi abang fudo pute Nilitum choro pigi tangte na tum bangkon baga phai do jila ke thak ki phir asai ki klem ke Nilitum ke pudam etlo pulote Nilitum ke bangpli ke sosi bangpli ke mane adon tina Sarpimar ta lalok si ke ot ik Nilitum ke bang phokep ke parche ji bapa bang phokep komchet bacet lapuson ji tangte arong men che thanji manang Nilitum Nilitum arong ke dak ke Sarkini Phangcho 3 nomor dilaw jan Sarkini Phangcho rong lapen ke Sar ikhan se rong lapen ke Monsing Singnara rong lapen ke rong kelan ba purong phara rong jo lapuson nona ko ke Nilitum la an si sira de 22 nong Surbhar homosti se parlo iglo ke di homosti ke kalang